ndi Mtedza Times Sport, program yankhani za masewero yomwe timacheza ndi anthu osiyanasiyana, osangoti anthu wamba kapena ngoti phwapwe ayi, anthu amene achita zinthu zikuluzikulu m'malawi muno, amene ali ndi nkhani kutseri kwawoko. Timabwera nawo program ino ndikucheza nawo kuti dziko la Malawi limve. Nchifukwa chake program imeneyi imatchedwa Mtedza Times Sport. Akati Mtedza ndi zokoma zathendo mmenemo. Ine dzina langa ndi Peter Forte Nkonzi, komanso mulusi wa program iyi kuchokera kuno ku TTV. Mchaka cha 1980 katswiri wa pagolo ku timu ya FCB Nyasa Big Bullets, kalero inali Bata Bullets. Nthawi imeneyo goal boy wawo Dennis Saidi adasiya mpira. Mchaka chomwechi chimene Dennis Saidi adasiya mpira kutumikira timu ya dziko lino yaikulu ya Flames. Dennis Saidi mbiri imene anthu amankumbukira nayo kwambiri m'Malawi muno, adakhala pagolo 1978 pamene timu ya Malawi imatenga Eastern Central Senior Africa Challenge. Ankakhala pagolopo ngati goalkeeper first choice, akusinthana ndi Maganga anadzakhala 79, iyeyo nikukhala pa bench, vice versa. Ndesa zili motero ndikupempheni kuti mukhale pafupi ndi walesi yanu yakanema kuti zonsezi tizemvere limodzi mprogram ine ya Mtedza Times Sport. Tatiye ndikhale limodzi. Bwana Said, ndikulandireni muli bwa? Ziko kwambiri. Mauso akutuluka bwino kwambiri. Chabwino. Ndathokoza. Ziko. Kodi mukhala kuti? Timakhala Yomoni. Ni madam omwe banja losanale. Timakhala. Ulangusiya mpira muusiya basi munakakhala Yomoni kapena munakakhala kayikwina? Ayi. Timakhala umpoko sande na kupeza malo kuti Yomoni. Chabwino. Nimafuna kudziwa kuti tatifotokozerani mbiri yanu ya mpira mudayamba bwanji. Ine mbiri yanga tu namba kusera mpira ngati mwana wang'ono kaya school. Kenaka kusapeza mwayi osera nawo ma high schools ndi Bonus Maganga. Ndi achina ya maremo ya Mtika. Kenaka tinapita ku Kenya kuti nakasera mpira ma high schools. Tunazabwera Hawina ka Bullets another no kusera ma schools wana ntenga ibulia. Mukupozera primary kuti Haimene. Haimene ndi kuna Mitete. Na Mitete technical college. Mupuzira kumene. Musalayambe Super League. Mukusera mpira nditu wapansi wasu. Mwana nipeza so Bullets. Dajoga ma school da itabwera. Munachoka ma schools. Muri kuna Mitete technical college. Makachita kunchito za majazani. Carpentry. Kumene ndia Bullets kuti abwere chidachitika njani? Azauna ya game masera Southern Region, Central Region, Northern Region. Kupikisana. Ngati ma technical colleges komano asakasankha anyamata odziwa ma schools ija ndi technical kuja. Ndi nanatengere. Munali pa goal. Kuti akutengeni mudachita chani zodabwitsa tsiku limene? Natola mpira. Suma dutsa mpira. Yeah. Ni matola. Kutola mpira. Kumata. Ndia Bullets atiyeni kuplanta. John Gilmo. Maremo John Gilmo ni Charles Cup. John Gilmo mwenye. Anayizungu. Ni Maremo Charles Cup. Na wena daiwe. Tabia wazati esere. Then tabia kuno. Another ambao sere kutrain ya ku center. Hata ndiona kapala mwanane Maremo kapana da. Kapala mwanali ndani. Ali goalkeeper. Maremo jene kapapa. Anali goalkeeper wa Bullets. Haimene. Ndi bana buyanso Grayson Smith. Anali awiri. Ina ukanga twajitatu. Natina nao mwezi mmoja. Tena ola basi. Forma sainemo. Nasa form kama kujia ya Bullets. Mutasaina form munafikira kukhala pa goal akapala mulali konko kapena simakhala. Ali konko ndi sono ali basi chance yoda. Alowe uyu. Alowe amene. Mutalowa? Nangwira bwino game tinayo. Game yanu yoyamba inali chani? Singacho kumbuya game ndi kale kwambiri. Chaka chanje chimene? Mimi inali jama 76 77. Umwe Wanderers ijali kwa Boniface ineko. Boniface Maganga agwirira Wanderers. Dennis Saidi agwirira Bullets. Ndikuma kumana Blantyre Derby imene. Ndikuma pikisana. Ndi mpikisano wa inuyo ndi Boniface umaenda bwanji? Unali mpikisana bwino.
chifukwa anabe kunyosa tonse timazoda uyu ni mamuna yesu mazoda chabwino mumakumbukira kuti mwina masewero amene muda achuka nawo kwambiri mukugwirira Bullets ndi ati kaya mwina against Wanderers kaya inali against timu yanji amene muna achuka nawo mumakumbukira game imwe ningakumbukire ndi inali league pa kama stadium bonse magana malimu bonse wanduza la saidi ziko wazitatu kumeneko ine ndio hapa yako maliwezi kwa wazitatu kinayo na game mene 3-2 muna wina Bullets ya Bullets ichinya Wanderers basili inali game yoko ada chinya ndani za Bullets kina pili Spy Msisha ndi Edon Nkondo wa Guluwa ndi amasewera amene makumbukira kwambiri ndi amene chabwino mukatiuze zotani kunkhani yokudza Blantyre Derby kuti Wanderers ndi Bullets akukumana kaya alengeza kuti lolemba licha lolo kali kubwera ali ku Bullets ndi Wanderers paka mu stadium makonzekera motani masewera ife timakonzekera kuyambira Tuesday kwa kuzinchiro bila training Friday ndio mama tizenga upita ku camp maremu kumjomode yayi na nyumba ya kumichonga nali ndani ali chama wa Bullets haimene chabu tikapita ku camp kujende uri ngali game is Sunday ka Saturday they uri kiyo ku camp kasera game ndiri malimbikisa nasu mitima lawa ku wina ali yense ka kuchoka mwendo kandi nkono game ilena kulan kuwina timalimbikisa akuti Bullets mawina kwambiri ndi Wanderers kwambiri ndi mamva za matimu ngati Berek Power Park Sukoma Hardware Stars akudali wovuta amata kuchinya Bullets amachinya amata madolo ngati no machinyidwa lwanji so vano imakanga ndi Jugret wina akapanga mistake kandi defender kandi midfielder iwe pagoba pachenga sunaone bwino chigoli chimabwera bokuti mpirawu mphamvu za matimu amene amasewera maliga akulu ngati Blantyre ndi maboma ena anali matimu ofanana mphamvu sikuti panali nake yoweweseka ngati merezilile lomu kutatu mwalo wasongwe kumatuluka timu ligi sinata lili kumatuluka muligi akuti mpira wovuta kwambiri Bullets sikomaja Bullets ndikuluza 2-1 sikoma itavuta pa stadium kwambiri unali goalkeeper John Botoman amachita kunena anali oluma amene amachita saidi lero hapo uona tiwi na first goal wina the game John Botoman wawina inu muli ba goal ndino machinyidwa bwanja Bullets besa Bullets linali ngati boma la mpira nthawi imene zimachitika kodi inu kumudzeni ine kwatu zomba akazanu kumudzeni konsana mai wandesena amankhula chisena amene ndilankhula nawo kuti akati chisena machikonitsa atilankhula ndi mkazi wa Dennis Saidi kajisena pano aine ndi wakunsanja konko ndi nsena iwo akuti ndi nsena so nini mndu wakuzomba munapeza bwanji nsena wakunsanja mnakumanawo uli mufusa limene mufusa limene chibwezi chilambya ku game kwa yo koliro mai wankabwera kumpira kumadzaonera ndi atabwera kumpira naona inu kumpira mapiri aziwiri mpira ndi amayiwa anaisapota wati mwaje Bullets munakotera ku Bullets kongo chabwino timamva kale pali zinthu ziwiri zimene kutona zofunikira kuti munthu yanke chilungamo mopa Mulungu wakumwamba funso loyamba tiyambe ili ndikumva kuti kale akana kuti muli ndi game yovuta kaya mukasewera ndi Wanderers kaya mukasewera ndi Sivo kaya ndi MDC kaya ndi Hardware kaya ndi final yofunikira kaya ndi final imene chayo kaya ndi Kamuzu Cup kaya ndi chikucha 5-5 chicha mukakumana mu final akuti pamakhala kutundira kuti osakhala pafupi ni munthu wamayi ayi mbira mpaka na 1 week zimatelo nzona ife timatundira analero watati kutundira kulibe achoka makomo mwawo basi ndi akazi yakali ma ati pa ground so ife timakhala kukambo kuti Friday ija ayisala kaskeni ngaza asakale mene chwana ngasi umari ndikenda kazanga mose akugobogoboa kodi umumma kuboka kandi manja bagogi bafe chabwino ndimamvanso kuti kumakhala mankhwala adzitsamba
ndipo mankhwala ake anali wogwira adi ntchito inu mmagwiritsa ntchito mankhwala anji apita fule chilungamo liwe mankhwala asanamizana kuli mankhwala chifukwa mankhwala koma saidi lisakangane inuyo munthu zolimene mmagwirira pagolo muja inuyo gale chiro wakuonerani autali ndi zaka pakati pa 6 kapena 7 paka mu stadium pachati gale amanumpha mpanda kuchokera kwawo kandi kukanjezeka ndi kuti kokaonera mpira ati mmagwira mola pizza amene ndi mankhwala chabwino mankhwala okha amene mnagwiritsa ntchito ndiyazi panadoyi ayi koma ndikunena azitsamba inuyo mayika mchunomu mphinjirizika mmene mmagwiritsa ntchito ini mangotenga mchere ngata nasikuvira kada amakhala ndi mankhwala basi ndimangola mgolo mwanga mchere uja ndi mankhwala chifukwa kumasulusa anakuuza ndani ambulance chabwino 1978 akuti pagolo panali maripa ja Eastern Central imene senior challenge cup mudawina izi mudapita kwa Kamuzu State House kwa jambulisa ndangwazi tatifurokozera nani mpikisano otani mpikisano wenja wa Eastern Central unkachikira dziko lake liti machika hayi kuno Zambia Tanzania Uganda Kenya koma 1978 imene munkatenga munatengera kuti Australia paka stadium chidachitika nchiyani magokipa nalipo ukwana folo kukamba inu Boniface Maganga John Zimbiri angagwira timu yanji amagwiri ya Berek Power Park chabwino ndi Clement Kalula anali wa Tigers mwana magwipa 4 koma nimamva kuti nonse munali abwino apa mwamba mbili odi tedwa malechira kulepya odi gokipa ni Sankendo mzungu kukandika koji kuti ndika ndani nonse zimapona ndi zinali zikatobeni nenonse amphaka ati ogwira ati magwira audio kwambiri pamagokipa 4 amene mampatsa ulemu kwambiri ndi mamuwa panda malembo chinali chida bwa bonse mari akauruka daiwe ineso kumata zanga udewa daiwe kuti mpira wakautengapo bwachi ineso namoza ineso tu yase mukunama ineso kuna ndile koma chifukwa chani mumapikisana ndi Boniface kwambiri koma kuti munali anthu okondana osafunirana kaduka lero kaduka kwirikiti maofesi mu kaduka kwirikiti matimu ayi amakhala pakolo yekha ine sinimakhala pakolo ana alero wadata amadana kwambiri nasi iferu tunamenyera kupira kukonda ndikonda dziko lathu ngati ndikuze nafote ine Kamuzu mukunena kusanjika nakanda 5 kwa jisa nsezo mwaliba 5 kwa anakwasa na kwazi angwazi atija akuti mwina jikuja isa nsezo 5 kwa jayi ndi mukupire kwa ndi Mount Soji mukagulira chakumwa mukagulira zauda ani pasanda Kamuzu ndiguleyo chakumwa 5 kwa koma lero mungaikiza ndama zingati inali yamphamvu nthamene ine eti inali yogwirana kapena ya chisulu yogwirana inali yogwirana ndi Boniface ndi amene mamuopa kwambiri chabwino tatifuuzana za 1978 Eastern Central Africa Senior Challenge mudakumana ndi matimu ati ndi ati chidakumana ndi Uganda gewe imene ife Amalawi tinagwirizana bwinobwino Uganda ikuti tiduse apapa tikakumana naso mfani ikati wazi lero nogera tiye ndipereke munakuza nawo muda tipereke muluze chifuku chimwe kuti tikakumana isi tikafuna ndi mafuna mukaluza mukakumana timu ina yopheka osati Uganda ndi kuluza kugwirizana kwake munagwirizana moda muchinyedwe motani kapena zakhala bwanji kuti mpana game muluza inali ya mvula ila game inali ya usiku inali ya mvula ndi Mariam Jackson mangwana anajisana ndi wa Uganda ine yani turuke dipange nawo gap mamali ndavyo nakanga ndatereka gwera uko zina zabodza zopangana rasi tiruza muluza bwanji tuzi zopangana kuti ife tiruza ndi mutaluza amene paja ndi Uganda munakakumana ndi timu zana kumasowa ndi Kenya munaichi zingati yali hapo singa maiwala mutachoka pa Kenya
Ndine kumaso ndi Zambia final. Uganda inatuluka ndi wina so. Inatuluka ndi Zambia. Ndi Zambia niyo simayo pachifaja. Zambia ri time ine imadziwa so kuti umaso kulimpira. Imaopa kuti. Ine chitalo. Amadziwa ngati gogi wakaisa idi lero papa. Sindijiona chiko. Ichiona sana. Amadziwa. Mmachira kudziwana bwino ku Malawi kuli Saidi ku Zambia kuli chitalo. Ndiyeno mwasewera ndi Zambia final inali yotani final. Final inali yofuta. Kuvuta kwake kutani. Tinamenya game kuli 2-2. Game yavuta 2-2. Pagolo palino. Bayini. Akubwitikani nazo ni zigoli ziwiri. After 40 na umenya utali. Bokiki. Unakampeza Baneri Gondo. Baneri Gondo anapanga cross. Kwambeza kina anagweseka. Pompo free. Ukamenya Baneri Gondo. Ndikina namuza uli. Baneri apa mtije watu. Undipasire pa chipuni. Apa. Apira 40 nthawi imene mama. Ikutama ngati kuliya ngotsama seconds uli njani mpira ute. Unamenyedwa free kick. Baneri Gondo wamenya. Kieshe ugogi pa Zambia. Uke. Kina pira nango joka ugo. Head. Chigoli. Mugonde. 3-2. Akarole mpira kuzaki pa center. Wata. Apa ngewonti. Bom. Referee. Game ya. Pyo. Apira 40. Sana lida Nyamata Zambia. Analiya kumene. Mana sana zoti akawina jiko. Anyamuka tsiko lomwelo ndege idzatenge jiko. Ndi analiya. Ori manso jimu. Bachiwa padi. Kwa hivyo kila sana mbele kupata. Bwana. Anazinga anakumwa. Koma kuchuka kumene munachuka inuku mpaka na ku primary kuma technical college gali moto ya bullets kumabwera kumacha kutengani kaende kunchito kupita ku training school makhala constant high manage yotenga mabule tatsikana bwanji ntawuni mukuvutitsa wanga Dennis yo chani samavuta ni madamu mwina mafuna kumenyana ni madamu akaza kumenyana ndi akazi mulali odeka si mulali amasomo mama kuma expense kali yeso chifua cha basi simamva kuti ata mabula amafulisidwa ndi akazi kwambiri mutawi zimachitika koma kurepresent team ata mabula ku training amabwera ku training uzatani uzoona training basi akusekerere basi mapewa mwamba ku training inuwe muganiza kuti mpira wathu walero ukuvuta pati ineru mpira wathu wa masiku ano ukuvuta kuvuta anyamatawa amadala kupita ku training kwawo apa nga training kuma Zambia muzima chikuka chima wawo makaoderera awanganize jana ine mpira ni masera ndeka kukula mtima kujiona odziwa sakuifera ngati inu mene maiferera kungofera mpira usafuna ndalama ngwaza nakakupatsani ma 5 kwacha inapita 40 kuvule sinacho kandikwanja 16 kwacha ku bullets 16 kwacha kina ujamboni amandi afi chali yese timandi 16 kwacha lero mujora nanu akuno akulandira ma million ujiwa mpira wake umene wathuta mbala tukudziwa lero kukakhala kufamu kuwina game national team imoti out 500,000 game imoti nankhalira uchinyira ife famu ko manda 25 kwa kuti wine game 25 kwa anzo wale pa 500 ife tunamenya kukonda basi muna chiona chinthu cha mtengo wapatali bwanji kukumana ni mtsogoleri wa dziko lino ngwazi Dr. H Kamuzubanda kugwira naye pankono kusanjika nyumba ya boma kukupatsani ndalama mudamva bwana ati ava koma mtima mutiyanga uko ya mtsogoleri wa dziko kuti dana tatowa tinataka tukola kwambiri iyayi uthenga umene muli nawo ndi utani ine uthenga undi nawo ndi kuti anyamata masiku anawa azilimbikira training azinzo za makochi chifukwa mpira umafuna kuthandizana ngati mambiri shuta akamukupatsira mtsogolo kuja iwe nonso muzibwerera kudzatsandiza kudzatenga mpira kulo kumapitana mahangizo anu ndi amene ndakuthokozani kwambiri Dennis Saidi Chimbalame
Goloboy amene adatengetsa chikho 1978 Malawi kuchinya Zambia 3-2 pakamuzo stadium Kinaphiri chigoli chowina pa chini yake pa golo ndi amene wankatikati ma program ya Mtedza Time Sport. Padakali pano tufuna kucheza ndi mkazi wa Dennis Saidi. Timve kuti kodi 2 minutes yoka mwinano akamaona amuna wakusewera mpira amati bwanji kapena ana kunyumba kapena maneba amati bwanji. Takhala ndi pomwe. Amai, mulikuwa? Ndiri bwino kuti zina ndani? Ine ndinane sheka, bwino ndinane. Ine ndibira 40, ayo kuchitema machilonga maningi chisena. Nakwanga. Ukubweka kuti kunsanje. Ndabaliwa kachiromo. Mabwalewa kachiromo. Kubweka kuchiromo kuti mpezeke kulunga. Patabasa kuchiromo, kuli mukhapatabasa kweko. Mwabulukane ku skulu. Tulonge chisena chiche. Mulunge chisena. Tulonge chisena ili mwabulukira ku mterero bi. Ile mwabulukira ku mterero. Mukucha pano pa TV mfuna kulonga chizungu, mfuna kulonga chichewa. Kulonga chichewa tani. Pano mulonge chisena, tulonge chisena pano. Kama ntegene tulonge chisena. Mwabulukane ku chiromo. Danda ku secondary. Providence. Bukira kweko. Mwaendene ku staff training college. Kapanga secretary Pampemba. Ndio ife bali mu technical kulilongo. Kuti mugumane na ba Dennis Saidi magumana tani. Dagumana kulilongo hotel. Daenda kaona mpira. Ku community. Ino mpira mukaendera ko mpira mukaendera ko ba Dennis mugumane. Mukaendera mpira. Mugumane nawo ko ba Dennis. Aenda banji. Mugumane mbo da ba Dennis. Pida chitatani kuti mugumane nawo. Ife mugumane nawo tani yo. Ife benda kaona mpira. Mwapita ku mpira? Ndio fika onera mpira mwamaleo kaze nanga Peter Fachi. Peter Fachi. Adali. Utelera kusanje? Kusanje. Adali konthoko. Adali konthoko. Abati kambe no chiche wantu atidze kuti ndasasema. Angambe kuti derera akona ngati salimala nkulu. Chabwino. Kaze wanu Peter Fachi mwana kumpira Dennis Saidi mwakaonera akusewera bullets inu mwapita konko munali kumpemba mwakapanga secretariat ku sukulu koma mukulikuliro ngwe mukonera mpira. Mwamuona Dennis kuti mukumane chibwenzi chiyambe sidambi bwanji. Mpira mmene unatha kaze nanga Peter Fachi. Anandita nani? Bwana nanza chisana kwa. Bwana ndi anzako. Bwana ndi anzako kuti yeni ku hotel. Ndio tunapita ku hotel. Kuti ku hotel. Chabwino. Ndio tukucheza kana kono anyamata kubwera mzakita introduce. Uyu wakuti. Ndio gogi ba bullets wo. Basi tu. Kaka na ine basi no I want to marry you. Immediately. Pompo. Tiene moja. Ndiye zeka bwanji. Basi tu. Ineso basi dadati wana koma tukupita hapo. Chibwezi namba yonje. Basi. Iye koma ndatokoza. Chinsisi nyanchani mukuzisa malira mukuoneka bwino. Zokuti mai wa mvula zadzana apa. Mukuoneka bwino kwambiri magalasi tsitsi makonza bwino khungulano losiririka. Mumatani chinsisi chanu nchiyani mai. Ndi ambuye basi. Kodi mapembera? Mapembera. Katolika. Ndakomero. Remember me Katolika. Ine mapembera kwa Assemblies. Chabwino. Ndakomero na nachi. Zikomo. Makolokoto. Akubana lero pipa TV. Zikomo kwambiri. Amene wani mai Ane Saidi, mkazi wa Dennis Saidi, amene limacheza na program ni Mtedza Time Sport. Takani pomwepo tikhaleti kumaliza ndi gawo limene lomaliza program ya Mtedza. Tatiye ntionelele limodzi.